Hengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria, anmgbianev av ken adua wase u hiihii ken mker u mar u Oryiman wase Yesu Kristu ken inyom i Av ne, se va ne mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Reverend Father Simeon Morji. Yô, se ker nen ato u ungwan a na. Ter a lu a ven. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka adua u hiihii ken shighe u mker mver u Oryiman wase Yesu Kristu. Ken shighe u mker mver u Oryiman wase Yesu Kristu, ka akaa ahar ka se ker hii sha iyange u hiihii zan zan, we iyange 26, akaaôron nga tesen se kwagh sha mver u Oryiman wase Yesu Kristu u sha ahar. Hii uwer iyange 17 zan zan 29, akaaôron nga tesen se kwagh sha mver u Oryiman wase Yesu Kristu sha mmar na la. Akaa ne cii nga wan se kwagh sha ci u mmar u Oryiman wase Yesu Kristu yan vande van hii je za hemba anyom i 2000 man kwagh nahan. Kpa hegen kpaa ka se ker mver u Oryiman wase Yesu Kristu sha ci u yan tôndo zwa a vese, er u ngu hiden van sha kwa har. Mver ne u sha kwa har ngu van una va tôô se, se cica cii, una yem a mi ken tartor na u a ver sha ci wase la yô. Anmgbianev ken Kristu, Loho u Dedoo ngu wan se kwagh nyian, tesen se kwagh er Yesu Kristu a va, una va va la yô, una va tôô se. Nahan mver u va tôôn se la, a kaa er, ior mba uhar ve lu eren kwagh, môm a tôô a yem a mi, ugen a undu. Kasev ve lu wuan wua uhar, môm una fatyô u tôôn, una undu ugen. Sha ci u nyi? Sha ci u ve u a we iyol la, a er kwagh u una soo la. Shighe ne Eklesia Katoliki ngu nan se ian er shi se wa iyol gbar gbar sha mver u Oryiman wase Yesu Kristu sha u sôron mtem wase, sha u lun vea tsombor yase dedoo, dughun akaa u kpôr kpôr mba ve lu ken asema ase la, hemen iyongo anmgbianev ase, sha er se lu wang yô, sha mver na yô, se kuma u yemen de yan dyako tartor yô. Kwagh u iyange Yesu tôndo zwa a vese un ngu van, kpa kuma ôr ga yô, yan ôr iyol iyange man shighe a kera ôr se ga. Nahan anmgbian ken Kristu, mo ver we, Yesu a fatyô u van nyian, una fatyô u van kpee, shighe u una va cii yô, una kohol we u lu ken inja i dedoo u i bo. Se fa shighe ga, kwagh a gba se se wa iyol, ka kwagh ka ôron a nyian cii a we se kwagh sha mi je la, er se se wa iyol sha mver na. Hanma shighe u va shighe u a ve cii yô, se kuma u yemen a na yô. A tese ikyav er ormbaiv una va u va nyi, aluer orya una fa er shighe u ormbaiv ka a va yô, ma a wa iyol er ormbaiv la de nyôron ga. Nahan se kpaa mver u Oryiman wase va tôôn se yemen a mi yô, se fa ga. Na er se er ve, se kuma u da yan dyako tartor a na yô, se wa iyol. Iyol wan ngi hange hange. Se cica cii cii ka a gba pe se za zende yô, ka se wa iyol. Ka a gba pe se lu a waniyongo ken uya ase na kpa se wa iyol. Ka a gba pe se er hanma kwagh cii ka se wa iyol. Ka se wa iyol yô, kwagh la va due i doo. Nahan kape i lu vough je la sha ku mwa u uma ase kpaa je la. Aluer se wa iyol tsembelee yô, Yesu a va hanma shighe cii, a lu tugh a tetan shin pepe kpa una kohol se, se lu a go iyol, se wa ikyav yase, nahan se yem vea na. Uprofeti mba tesen se kwagh, wan se kwagh sha u wan iyol, kpa ka ôron a kpa se tôô er ka kpee ga, ka kpee ga, mo me fatyô u kpen nyian ga, Aôndo una fatyô u va timin tar kpee ga. So se tôô er shighe ngu a kuma ga, shighe ngu a kuma ga. U wan u keghen kwagh too, mba m we iyol er se yemen a mi ken hemen er shighe la va kuma sha se wa iyol. Kpa anmgbian ken Kristu, shighe la kuma u fa ga, mo kpa me fa ga. A fatyô u van nyian, u fatyô u kpen nyian, we kpa u fatyô u kpen kpee. Nahan shighe u kpe cii yô, via ijirôron you i va ve. Nahan Aôndo a va van yô, mve u Yesu sha kwa har yô, una va doo u uma ase cii, una ôr se ijir, kpa ijir you hiihii u kpe la u lu kpe ken kwaghbo yô, una fatyô u va guman kwagh la ga. Nahan se kera za war ishima se kaa er, se da keghen ne er kpe, shin kpe nan, shin me sôr mlu wam, shin me sôr go yam ga, ka nyian hii tôô ishima you we hegen ne, ka ian i Aôndo a na u je la. A lu u wa ishima, u wa go you, u er i soo nahan hegen man hanma shighe cii u ngu tôôn we, Hanma miniti u Aôndo a na u hen tar ne a gba pe u war igoyol yô, una va va hanma shighe cii, se lu wan ase kuma u yemen da yan inja ki u tartor ne yô. Se lu msen nyian se pine Aôndo Ter, a na se ishima i wan agoyol hanma shighe cii, a taver se, man wa ishima ase, se sôr mbamtem ase, va anmgbianev ase, se hime iyongo, man se eren akaa a Aôndo a soo yô, sha ci u ihongo na va cii yô, se kuma u da yan inja ki u tartor ne. Ter a lu a ven, man Aôndo Ter u hemban agee na lu a mi a koso mkaanem nam cii ken asema ase. Amen. Anmgbianev ken Kristu ngun, ka mpase u Loho u Dedoo sha zwa u wan wase Reverend Father Simeon Moji je ne. Yô, lu nen dedoo ne ungwa vese adua u sha ya Lahadi a doo.